Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb kuj yuav tuaj cam dib lub nkas los yog ib rooj tshoob nyob ntawm Phav Thab Khas Keub Mab Nis no ntawm Lav Xaus no na. Ces sawv ntxov no ces wb kuj tuaj nrog lawv ua nqaij thiab peb kuj tuaj nrog lawv teej noj no yom. Tab tom lais cov nqaij no yuav muab ua nqaij kib na. Ces ntawm no ces tab tom txhem cov nceb na. Hnub no peb kuj ua yog tsib lais kas na, ua keem cwm thiab ua no pob txha npua kib na yom, thiab los mus rau nyam yoj thiab kuj yog laj nyuj thiab no kuj muaj cov nqaij npua, ib yam tias cov zaub mov no mas nws yog khoom Nyab Laj xwb na yom. Lawv hais tias ko taw npua no na, tis mus naum no na. Ces ntawm no ces peb tab tom yuav kib cov nqaij thiab lais cov nqaij yuav ua no keem cwm na no. Ntawm no ces lawv kuj tab tom muab cov nceb dawb vom na. Muab vom ces peb cov neeg ua hauj lwm ces thaum no ntxov kuj tsis tau neeg coob thiab, tab sis kuj hauj lwm kuj yuav tiav thiab na. Cov no ces tab tom pum cov cauj tag nrho ces kuv kuj do ib co no rau peb saj seb puas tau qab na. Ko taw npua no ces yog cov xib mus naum ib yam li puas tas kuv hais nej ntawd na yom. Ces cov txiv neej lawv tab tom muab suam na, cov no yog cov nqaij qab heev na cov no. Cov xib mus naum no mas nws yog cov zaub yam li Nyab Laj nyiam noj heev na yom. Ces nej mus noj raws cov hab Nyab Laj ces lawv yeej muaj txhua txhua lub hab na. Ces cov no ces peb tab tom suam cov zaub thiab tab tom muab cov nqaij no puab, ces yuav lais cov nqaij no ua laj na. Hnub no ua ntau lais kas tshaj plaws na. Ces tsam no ces peb kuj muab cov rau faib uas yog plaub phiab no, cov plaub phiab loj loj no na. Tsam no ces twb 1 moos peb twb ua cov keem cwm laib tag na. Ces muab cov txiv hmab txiv ntoo no phem tag thiab yuav phem cov kua txob ntsw cov xib mus naum ntawd na. Ces tab tom cam yuav muab phem coj mus txawb hauv rooj ntag na. Ces no cov kab duj khab thoj no na. Ces peb kuj do ib co nyam no thiab yuav muab ib co coj mus xawj ua ntej na. No ces tab tom rau mov na, tab tom muab cov zaub kauv los rau ntawm cov rooj no na. Tseem tsis tau txhij thiab. Thib no ces peb mam li do cov laj nyuj na. Cov no yog npaim kis hub no, rau qhov tias laj no ces yog do ntxov ntxov ces nws yuav qaub sai na yom, ces tsam no twb yog 5 moos tshuav ces peb ob peb leeg xwb peb kuj mam li do tom qab rau ntais na. Ces peb kuj muab phem muab txuj lom los rau ces peb mam li kauv pais xawj rau rooj ces peb mam li npaj los mus tsev thiab na, rau qhov tias peb tshuav ob peb leeg xwb lawv kuj mus tag lawm thiab. Ces wb kuj mus teeb tuas tsuag tsuag ces peb twb tuaj nkag hauv nkas no lawm na, rov qab tuaj noj cov zaub mov peb ua hnub no. Ces tsam no ces peb kuj muab cov zaub cov mov no qhib noj na. Kuv ces kuv teeb tuas tau niag pog pog laus xwb os. Ces lub nkas no peb kuj ua tau cov los mus zoo nkauj kawg thiab na. Ces hnub no kuv kuj los ntsib nej no xwb, peb mam li sib ntsib dua.